A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lero ndakukwaniritsirani chipembedzo chanu ndipo ndakwanirisa pa inu chisomo changa. Ndakusankhirani chisilamu kukhala chipembedzo chanu. Allah subhanahu wa ta'ala anamutenga mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallama pambuyo poti anakwanisa kufalisa utenga komanso Qur'ani inakwanira kusika pa ziko la pansi. Ndipo umboni wa imfa ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah akunena mu surati Zumara aya 30 ndi 31 kumuuza kuti A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum tahtasimun. Nditu iwe uzafa naonso azafa, ndipo kenako inu pa tsiku la kiyama mzakangana kwa mbuye wanu. Anthu onse akazafa azaukisidwa kuchokera m'manda mwawo. Allah subhanahu wa ta'ala izi akunena mu surati Taha aya 55 kuti A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kuchokera mthaka umu tidakulengani, ndipo momwemo tizakubwezani, ndipo kuchokera mmenemo tizakutulusani nthawi ina muli moyo. Komanso akunena mu surati Nuh aya 17 mpaka 18 kuti A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahu ambatakum minal ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Ndipo Allah adakulengani kuchokera mthaka monga mmera, kenako adzakubwezerani momwemo ndi kuzakutulusaninso popanda cholepheresa. Pambuyo pokisidwa kuchokera m'manda akawerengedwa ndi kukalipidwa ntchito zawo zonse zomwe adagwira pa dziko lapansi. Umboni wa izi Allah tabaraka wa ta'ala akunena mu surati An-Najm aya 31. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Ndipo zonse zakumwamba ndi za dziko lapansi za Allah yekha pozilenga ndi kuziyang'anira, kuti adzawalipire amene adayipisa pa zimene adachita, ndi kutinso adzawalipire zabwino amene adachita zabwino. Munthu wokanira zakuuka m'manda kuti kulipo ndiye kuti sadakhulupirire. Umboni wake Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Taghabun aya 7. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbi'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Amene sadakhulupirire akumanama kuti sadzaukisidwa ku imfa. Nena kwa iwe mtumiki sallallahu alaihi wasallama, sizili choncho pali mbuye wanga ndithu muzaukisidwa ku imfa, ndipo muzauzidwa zimene mumachita pa dziko lapansi. Zimenezo kwa Allah nzofewa nzosavuta kuzichita. Aneneri onse adatumizidwa kukanena zabwino ndi kukachenjeza. Umboni wake Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Nisa aya 165. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Iyo ndi aneneri omwe adauza nkhani zabwino kwa anthu abwino ndi kuwachenjeza oyipa kuti anthu asazakhale ndi msutso pa Allah pambuyo pakuza kwa aneneriwa. Oyamba wa atumiki amenewa ndi Nuhu alayhi salam, ndipo omaliza wawo ndi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iye ndi omaliza mwa aneneri ndi atumiki onse. Umboni wonena zoti Nuhu ndi mneneri oyamba, Allah akunena mu surati Nisa aya 163 kuti A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'dihi. Ndithudi takuvumbulutsira chivumbuluso monga momwe tidavumbulutsira Nowa ndi aneneri amene anaza pambuyo pake. Umtundu uliwonse Allah subhanahu wa ta'ala adatumiza mneneri kuchokera pa Nuhu mpaka pa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mitundu yonseyi kuti impembeze Allah subhanahu wa ta'ala mmodzi yekha
ndi kulesa kumpembeza Iblisu shaitani oyipa. Umboni wake Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati an-Nahl aya 36 kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ndipo nditu kumtundu uliwonse tidatumiza mtumiki amene amawauza kuti pembezani Allah ndi kumpewa Iblis shaitani oyipa. Allah subhanahu wa ta'ala wakakamiza akapolo ake onse kuti asasatire Iblis ndipo kuti amkhulupirire Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anati tanthauzo la taghut wachitanibu taghut ndi chilichonse chimene kapolo amadumpha nacho malire muzopembezedwa, kusatiridwa kapena kumveredwa. Ndipo zoyipazi zilipo zambiri koma zikulu zake ndi zisanu. Iblis la'anatullahi alayhi, Iblis Allah subhanahu wa ta'ala amutembelere. Chimenechi ndi choyambirira chimene anthu amadumpha nacho malire muzopembezedwa, komanso kusatira, komanso kumvera, komanso kuopa. Chachiwiri ndi opempheredwa amene akusangalasidwa akamapempheredwa. Chachitatu ndi amene akuyitanira anthu kuti azimupempherera iyeyo. Wachinayi ndi amene akunena zoti iye amaziwa zinthu zobisika. Wachisanu ndi amene akulamulira ndi malamulo osakhala a Allah subhanahu wa ta'ala, msogoleri kumalamula osati mmene Allah subhanahu wa ta'ala akunenera. Izi ndi zinthu zimene zimatanthauza kuti munthu amene akuchita zimenezi ndi taghut. Umboni wake Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati al-Baqara aya 256 a'udhu billahi minash shaitani rajim la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam infisama laha wallahu sami'un alim. Palibe kukakamiza kulowa mchipembezo, kulungama kwaonekera poyera kusiyana ndi kusalungama. Choncho amene akunkana Satana nakhulupirira Allah ndiye kuti wagwira chigwiriro cholimba chomwe sichisweka, ndipo Allah ngwakumva ngoziwa. Limenelotu ndiye tanthauzo la ilaha illa Allah. Ndipo mu hadithi mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akunena kuti ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Mutu wa chinthu chilichonse ndi Chisilamu. China chilichonse chimalongosoka kuyambira pamene munthu ali Msilamu. Ngati munthu sali Msilamu, basi china chonse chimene angachite chimakhala habaa mafura. Ndipo nsanamira yake ya china chilichonse ndi swalati, kupemphera, mapemphero kasanu pasiku. Ndipo chilimbilimbi cha pamwamba pake pa china chilichonse ndi kuchita nkhondo mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala, jihad, kuziresa kuzinthu zoyipa komanso kulimbana ndi zonse zimene zikukulesa kuchita mchifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwini kuziwa konse. Tikafika pamenepo ndiye kuti tamaliza mapata athu atatu, ndiye ndikupempha kuti tibwereze kumvera maaudio amenewa kuti zinthu zilowe m'mitu mwathu, chifukwa zimenezi ndiye ndi zofunikira kwambiri kuti Msilamu aziziwe pamayambiriro penipeni. Munthu amene ali Msilamu ngati sitinaziziwe tikuyenera ndithu kuziziwa, komanso ngati tili ndi azibale athu ena amene sakuziziwa zimenezi tiwagaire ndithu amvere ndipo aziziwe, ayambe kusatira mcholinga choti agwire msewu bwinobwino. Allah subhanahu wa ta'ala azimusangalalira ntchito zake zimene akuchita, komanso azimulandira kuti siku la kiyama azasangalale naye. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.